Horas ma di hita saluhutna. Horas untuk kita semuanya. Shalom, damai sejahtera. Kembali Liputan Ringo mengajak Anda untuk menyaksikan video-video liputannya. Kali ini kita berbicara tentang bagaimana untuk melestarikan budaya Batak. Kita tahu bahwa orang Batak itu ada di mana-mana. Bahkan di seluruh penjuru dunia ini pasti ada orang Batak. Nah, cara kami melestarikan budaya Batak adalah dengan cara mengikuti perkumpulan-perkumpulan marga. Contohnya adalah mengikuti arisan marga. Kebetulan hari ini, kali ini, saya bersama istri saya mengikuti arisan marga Siahaan Inalang. Nah, ketika kita mengikuti arisan, tentu kita bertemu dengan sesama Batak. Kita bisa berbahasa Batak, kita bisa bercerita tentang hal-hal kampung, tentu dari nuansa Batak. Nah, inilah salah satu melestarikan budaya Batak, yaitu mengikuti arisan marga. Mari, saya akan mengajak Anda untuk menyaksikan bagaimana kami melaksanakan arisan marga, contohnya Siahaan Inalang. Jangan lewatkan. Selamat menyaksikan. Horas. Ayo, asa apa sahabat no tu angka keluarga na Siahaan di seluruh Indonesia, seluruh dunia. Ai, lae si Haro pergi Bandung. Jadi, arisan marga itu, ya, beginilah keadaannya. Sebelum memulai acara inti, kita perlu makan-makan dulu. Makan-makan dulu supaya berpikir dan berbicara itu fokus. Karena kalau tidak berisi perut, bahaya ini. Bahaya, ya. Nah, ini situasi, situasi acara arisan marga. Ada makan-makan. Menunya pun ada juga khas halak Batak. Jadi ini salah satu arisan marga melestarikan budaya Batak juga. Jadi Kakak, kenapa sih kok ngos-ngosan gitu? Iya. Capek. Kenapa kok ngos-ngosan? Ini semua boru Siahaan ini. Oh, iya. Oh, gitu ya, semua boru Siahaan ya? Oh, kecuali Inang. Nah, ini Inang yang mengalap marga Siahaan. Enggak, enggak. Mau di itu. Pedas juga. Mau pedas kan? Mau opung Andrew? Enggak. Mantap. Ini, ini, ini. Sendoknya. Ini cengkeh enam puluh. Iya, cengkeh. Itu kan andaliman itu. Andaliman. Iya, udah jam 3 sih. Dia udah siapin tadi setengah 2. Udah pas jadinya. Gampang kok. Iya, iya, gampang. Bu, Bu. Sedih aja sih kalau kita udah masak teh banyak. Udah, Nang tusuk apa, Bang? Sama dua tadi di ini. Waduh, mantap nih. Cocok sudah. Mantapnya itu panggang. Jangan langsung tumpahin, Nang Boru. Hah? Airnya jangan langsung tumpahin. Begitu udah ambil piring, langsung tumpahin air. Orang mau makan, mau kuah. Tadi kan udah pas setengah dua. Aman sih, Kak, teh. Aman sih, kuah nih bagus, ya, Mang, teh. Cocok. Berarti laris manis. Jadi pas mau Asa tabo para arisan on. Nah. Ini lagi dikasih. Ini menunya. Ini aja. Nah, nanti kita lanjutin lagi acara selanjutnya. Enak ini. 100 meter, Mas. 100 meter, Mas. Na tu Cinere. Kamu tuh kan boi do, semua. Kalau kita kan, di mana do? Di mana? Sampai guru sama. Sama. Kami gereja, salah satu bagi kita mau. Masa apa gereja Sabtu jam 2? Sama. Lu bagi. Jadi, itu udah memang sah itu. Tapi kalau lalu mendapat langsung, ya, ini kira. Kami jam berapa? Itu suku Sabtu jam berapa? Jam 2 kan baru pulang. Ah, ada paksa deh. Ayo, saya udah pulang dulu, Mas. Saya kenal, udah. Ayo, gua panen, ya, masih satu lah. Paling satu lah. Nah, ini mana hulu? Nah, hulu songon on. Sedangkan ini, kita satu. Satu, 91, begini dua. Ini nanti dikasih ke ini, ada orang aja, jelek foto, dimasukinnya nanti ke berita. Babar lusu. Wih, banyak kali uangnya. Lima, Cok, salembar. Rela lah ongkos aha, mandor bensin. Mandor bensin. Anggo sude jalan, tung pikir nama le ya. Ngai buat terus. Ngai buat video terus dia. Bisa, kan video dia. Ama angka boru ni raja i. Jadi kalau zaman dibilang mak-mak zaman now. Molo sada di son nomor 14. Ida salevel. Umur nomor 14 sebetulnya. Alai inang, alai inang boru Simanjuntak nomor 14. Iya. Nah, jadi sambartangiang hita te. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Nang pala so haru ro hita sude nuaeng, mungkin nang alani situasi do te. Iya. Alani muda. Nian, anggo alani tempat on do nga paduahali tu son ate. Iya. Jadi, lah, songon i ma di hita saluhutna. Anggo SMS raja aha di aha, bahwa pacar ini penasehat do, penasehat muda ma nuaeng na marboru Pandiangan dohonon ate. Nah, baru do nasida di aha. Sada ma di Taman Mini, sada di Ciwidey. Ciwidey. Nah, jadi angka dongan na asing barang huboto. Tong do tong adong WA tong marham. Adong WA. Kalau si Tambunan pe anggo. I do. Padahal sekretaris do. Sekretaris do. Parwilayah. Wilayah opat ate. Ibe, tong. Ya, ram kita. Nah, halangan ate to. Jadi, kono pe naek haroro nami, balas ma rohami to. Molo hubereng nangkiningan sian Molo sian dapur, baen ma, bah. Cuma pala, baen ma, sude lengkap ma. Jadi sude do baen i tong. Nah, i do, i do tabo na tu angka hulahula, de. Nah, ndang sude ro, baen ma, abang, baen ma. Jadi ma, jadi bulan na ro, nah, rapotan, Hubege bapak ni si Grace, ate? I do. I do. Na adong, i do, Pak. Jalo mula dong. Yang berboru Sinaga, boru Sinaga. Boru Cina, boru Cina. Sinaga. Cina, Sinaga. Cina, Cina. Cina Batak, Cina Batak. Molo punguan kan Cina asli, molo Cina Batak. Ade. Jadi, tu bulan na ro, ba, di Sipur ma hita. Jala ro do imana, ba, imana ma jo na pasahathon ate, tu ibotona. Jadi pasahat ma, Pak. Ho ma pasahathon las, Pak. Don ma. Bulan na ro di Sipur ma ate. Di Sipur, tapi di Sipur dia. Di asrama Sipur. Oh, ya. Baik, baik. Nian nama? Nah. Pada itu saotik. Nangun dia ni. Nangun dia ni. Yang dulu untuk mulai dengan tujuan dengan bahasa ini, ani ala itu loh pendapat arisan on. Ini pe uang arisan on, nga boto sala ala itu tu dia. Nga malo ala itu daripada iba, iba na poso dope. Ba, jadi amon, mardongan tamiang do nangka hita na ison on, sude angka na arisan raja. Babuti ma ito. Ba au mangundang na bulan na ro tanggal 3 deng ate. Apa? Minggu pertama. Nah, minggu pertama. Di bulan Oktober. Bulan Oktober. Tanggal 7. Tanggal 7 jabu nami. Jabu di asrama Sipur. Asrama Sipur sebelum lapangan bola. Belok kanan, adong ma tulisanna pura, masuk tu bagas i. Baru belum masuk, hah? Nah, Ujung Berung. Molo masuk di Sipur i, gang kedua non, nah, mentok, adong pura, i ma jabu. Jadi pura do jabu. Hah? Suku kamu masih hama mangalap boru Cina, nggak boto. Cina apa Cina Batak? Molo punguan kan Cina asli, molo Cina Batak, Sinaga. Robe ma hita ilmu. Nah, robe ma hita. Jadi, mulai ma. Ya, bulan na ro di Ujung Berung ma hita te. Wah, laos isi ma nian ate, ison ma nian tahatai ate. Au pe na parujung Berung ison, songon angka dua je halahon. Dua bulan na ro muse tu bulan. Nah, laos isi ma, dua muse. Abang omong muse dapotan ate. Ise, doi, doi. Abang on, abang on do na. Nah, kebetulan Ujung Berung. Nunga. Bada hulu asa. Not Ujung Berung, sian Ujung Berung muse. Nah, itu aya songon daftar sada. Jabu di Hutabarat, beda perjolo dia kan. Saya songon beda, dia saya beda dari. Dalam be Ujung Berung ompung. Kosong be. Saha? Unga, masih ada dia, unga. Unga sama sahi. Di mana nama te? Udah unga. Ah, jadi nga ring riung unga. Mas, ini kan bukti. Molo wilayah timur ma. Anu te. Dua hali on. Ah, lain hama i kan. Parana ma. Maksud tu asa jojor hita ra. Par Kalong, Sikalong. Sikalong. Ah, i do. Jadi, si bumi, Mangkubumi. Nah, jadi, adong ma te, tahatai anggo taringot tusi. Karena maksud tu asa jojor nian, sai ma Bandung Timur on. Turun ma tu barat, i do. Ate, jadi mauliate ma. Jadi, boha ari santaon. Sajon ma tabaen manang Toledo. Jadi hita do mangatur on ate, anggo arisan on. Boi do baenonta sajon, boi do baenonta dua jon. Jadi saonari kadang nga pinasahat tu bapak ni si Grace, ba pinasahat ma tu boru nami. Nang mana masih aturan. Parjolo mandok mauliate hita tu Debata, sada rohanta tu sude, hita ganup sasada mandok mauliate di asi ni roha ni Tuhan, hipas hita ro tu bagas ni kakak niba, paribanku dison. Memang, On dope didalani hami inganan on. Jadi memang pintor didokkon Ompung si Endro nangkin, wah, ini daerahnya daerah villa ya, ini mana? Toho pas, ningku. Ya memang di sini memang bagus, air juga bagus, dok kan, las roha. Jadi songon i angka donganta yang tidak bisa hadir, ya, yang tidak bisa hadir, yang mungkin nga i dok nangkin angka hulahulanta, mungkin banyak alasan-alasan yang di mana gereja, mana ini, tapi yang sehat, i do tong, holan parmi do na so sehat, semua sehat. Jadi songon on, terlambat pe nangkin, ya, situasi tadi hujan, memang hatimu tadi was-was, kenapa ya sedikit yang datang, ini udah jam berapa, i do kan? Tapi memang situasi memang baik, situasi hujan dan lokasi baru rata-rata entah beberapa orang di sini baru ini menjalani rumah, jadi dadak-dadak dope. Tapi akhirnya banyak juga yang datang, las ma roham ate. Las ma roham, angka paribanmu godang do na ro ni, ada beberapa songon i hulahula, songon i angka inakta na dua, ya. Penting ada hadir lah ya. Angka na tua-tua mu. Angka na tua-tua, tapi hadir kan. Nang pe di dadak-dadak satu jabu ni boruna. Ompung-ompung. Iya. Jadi las ma roham. Songon i nangkin sinamot. Sinamot ni arisan. Jadi boni ma i hoi, ya, jadi boni ma i hoi, tapi untuk kesehatan. I do tong, jadi bukan untuk, bukan mana untuk pahompu, untuk jalan-jalan, macam ni. Jadi i do tangiang nami, na adong dison, hulahulanta, dohot paribanmu, untuk menyenangkan dirimu. Nah, jadi memang uang ini uang yang diberkati oleh Tuhan, ala boha, ala di bagasan saku ni angka hulahulanta, songon saku ni sian paribanmu. Jadi, ya, tangiang hita sude bahwa boni arisan jadi boni ma di hamu ate, paribanku. Ini makanan tadi ya luar biasa. Udah bantu dong. Nangkin, wah, iya, hebat. Salah karejo, sude karejo i ho, mantap. Ya kan? Sude karejo i ho. Jadi ini semua ini untuk menyenangkan hati ni angka paribanmu dohot angka hulahulanta. Jadi memang ini spesial. Dibaen on spesial. Mauliate ma. Sai Tuhanta ma na memberi kesehatan tu hami. Jadi di na mulak pe hami on, ba, didongani Tuhan ho salatmu dison, sai manang tu dia ho mardalan, masuk ke rumah ini, keluar rumah ini, tetap Tuhan menyertaimu. Ketika songon i pe hami na mulak pe annon, didongani Tuhan hami saluhut inganan nami be masing-masing. Boti ma sian au paribanmu. Sian i ma obat do. Sian i ma. Jago boru sian i. Jadi parjolo ma mandok mauliate tu Debata. Ala boi hita parjumpang dison dalam hari pason. Jadi parjolo mandok minta maaf anjo namboru. Baru pertama kali selama ini saya menginjak rumah namboru ini. Iya. Kalau kita waktu di wilayah 3, masih sering kita. Iya. Dengan penuh sukacita, saya lihat namboru di sini penuh kegembiraan, sehat. Walaupun udah punya momongan, pahompu di sini. Begitu juga tadi dengan makanan dan minuman. Waduh. Wah, sangat luar biasa sekali. Yang saya bilang, biarlah ini menjadi sumber kekuatan bagi kita semuanya. Begitu juga teringat tu arisanta dari kita buat kita. Ke mana pun namboru bikin, saya percaya Tuhan pasti akan memberkati dan melipatgandakan. Begitu juga nanti andai kata kami akan berpisah di sini, biarlah Tuhan beserta namboru beserta keluarga di sini, begitu juga kami mendapat kesehatan dan mendapatkan selamat sampai rumah kami masing-masing. Itulah dulu dari kami. Sudah 15. Tong, molo hita mandok mauliate tu Tuhanta, alani denggan basana, boi hita marpungu sadari on, ima di arisanta, arisan Raja Sitohang, Raja Sinalang, na hita pamasa sahali sabulan. Jadi mauliate ma tu hamu, ito. Tapi ise panggoaranmuna? Ompung. Betsi. Betsi. Bandar Betsi. Ini apa Bandar Betsi? Hamu ito Betsi, mauliate di haradeonmuna, di panjaloonmuna, di haroro nami. Sai Tuhanta sude manjalo sude na dibaenmuna. Sama agam do. Na disi daina, na disi sirana. Jadi, tong sai Tuhanta do mambalos sude angka halojaonmuna i. Songon selamat arisan na di pinasahat punguanta, sai marlipat ganda ma, sai tu hahipason do tu na denggan ma pangkemuna selamat arisanta i. Songon i pe mulak hami sian bagasmuna on, sai tong didongani Tuhan, boi hami pajumpang dohot keluarga nami ganup marsada-sada. Songon i pe hamu di bagasmuna on, tong didongani Tuhan, dilean hahipason, asa boi hita pajumpang di bulan na ro di Jipur. Jadi songon i ma hata sian hami. Mauliate. Pinasahat ma tu protokol. Nunga tutu ito. Mauliate ma tadokkon tu Tuhanta Debata, pardenggan basa i di botari on. Ima sian na naung martupa arisanta. Hami martupa Raja Sitohang. Sude na ito i ndang alani gurunta, ala asi ni roha ni Tuhan Debata. Suang songon i ma ito arisan naung dapot ito. Nga adong rencana ni ito, adong cita-cita manang planning manang na tu dia baenon ito. Tu dengganna ma ito i arisan na sinamot. Apalagi arisan i na didongani hata ni Tuhanta Debata. Suang songon i ito, molo naung pinagimi angka disi angka tani dongan, naung gabe, naung marpahompu, artina happy nama. I do kan? Laho ma tu salpu, tu salpu. Nga gabe anakhonki be hamu rame be. Nga cukup be kan? I do kan. Suang songon i ma ito, dohononku. Sai tu ganjangna ma umur ni ito tu joloan on. Asa boi hita muse pajumpang tu ari na naeng ro, tu taon na naeng ro, tu arisan na naeng ro. Asa boi hita muse pajumpang di jamu ni tu bagas na martua on. Songon i ma ito. Songon i ma tong ito dohononku muse. Martangiang ito, unang lupa martangiang. Asa selamat ito dilehon Tuhan Debata angka hahipason. Iba do Tuhan angka abat-abat. Ito. Jadi ito, ora ito sidohononku tu ito, botima on. Jadi, akhirna singkop ito. Alai on, sada sungkun-sungkun. Taon sadia do tehe hita na arisan i? Na Desember. Desember do tehe. Desember 2 tahun 1 ya? 2015. 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun. Tahun 2015. Oh, 3 tahun. 2015. 2015. Iya. Nggak terasa ya? 2015 Desember. Udah 3 tahun. Iya. Terasa HP. Pas acara di huta. 2016, tahun 2001. Iba dia sampai lupa. Laki kotor. Tingki kan? Sini, terus. Ba. Sinamot. Ini arisan ito nang dijalo, sesuatu nama parguguran nama. Dia pe dibayar ito. Ate, ito ate. Nah, di pahompu pe nuaeng i, ai nama sarupa do ito na marpahompu. Asing do na marpahompu tu na marianakhon. Molo na marianakhon on nigotil dope. Pahompu on, unang begini-begini tangis ate. Nah, i do, anggo ia sali disurathon i, i do na so huboto. Tu pahompuna do tu anakna. Jadi, ima ito. Jadi, Tuhanta ma na parguguran. Rohani do ma. Alai tu sehat-sehat ate. Jadi songon i nangkin ate tu sipanganon siinumon. Au biasana kadang macam-macam do mangan. Biasana marmacam-macam do, lebih bingung au. Tu dia do na tempat ni on. Jadi kurang, jadi mauliate ma ito ate. Tuhanta ma na mambalos ito. Sipanganon, si sigandona, si dodaina, si togona, sirsir tu serana, martua songon ma, pamurnas ma ito daging, sabarang ma ito buri, sipasindak pandaili ma ito, sipangian holi-holi, asa bagot na marhalto ma nian ito robean, horas ma hami na manganhon bungo i, horas ma tu ito na patupahon ate. Ima tutu. Hami na sahat ma tu ito na mangan puasa on, ito muse muse rayo. Ito. Jolo ma mauliate di Tuhanta. Karena nangkining siang kan beres dope. Kebetulan Ompung Andrew ro. Jadi pigo ro. Adong sada kebanggaan gitu ya. Oh, belum waktunya nga ro, berarti pasti banyak. Itu tong harapannya. Kalau soal arisan kan bagaimana hati kita ya. Jadi ada suatu kebanggaan, suatu kebanggaan do memang molo godang ro. Makanya na bulan na satu dia bunyi paribanan pokok tu alak inang. Datang ya, menang ya, datang ya. Nanti saya bikin panggang gitu kan. Saya janjiin asa ro. Ada satu kebanggaan inang, apalagi hula-hula datang gitu ya. Apalagi udah usia segini, ro, hubereng nangkining, rasanya aduh, pingin meluk gitu. Ada satu kebanggaan. Saya orang tua niba kan. Aduh, Tuhan, terima kasih, ro hape sesuai janjinya. Apalagi nangkining dohonon inang kan. Ada lah, kita pinjam gitu ya. Tapi Tuhan punya rencana. Diboto do tangiang saya, apalagi tangiang saya supaya datang inang yang dua ini. Tidak hujan lagi ya. Iya. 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 Jadi malah inang dua, panjang umur inangnya, yang sehat ya. Kita juga mendoakan ya, asa boi hita arisan waktu itu. Memperpanjang umur ini, Nang. Iya, makanya. Jadi, adong do tong di bahasa roha songon on. Ini kan hampir 3 tahun kan, baru pajumpang lagi kan. Iya, berikan yang terbaik gitu loh. Itu yang ada di dalam hati kita kan, songon i do kan. Apalagi itu hula-hula gitu kan. Ah, cuma 3 tahun sekali. Apalagi songon alak ito nangkin mandok, ya sude, pariban do inang. Tinggal menikmati nama gitu kan, marpahompu, anak-anak udah pada mandiri istilahnya kan gitu. Apalagi molo ro songon i rame gitu kan, molo ria ro sude, ada kebanggaan yang luar biasa gitu. Jadi mengucap syukur gitu. Molo pajumpang hita tong di arisan i, gimana ya rasanya? Saya rela pajumpang dohot bapak niba, pajumpang dohot iboto niba kandung gitu ya. Saudara-saudara, molo binereng bohina buti, aduh, senang, bangga gitu. Jadi mudah-mudahan arisan on tong tambah akrab dan tambah sehat hita seterusnya. Asa boi hita pajumpang tu bulan-bulan na ro, terutama di hari ito ya, bulan depan. Mauliate tu Ompung Andrew. Dia yang bikin sambal tadi. Enak kan? Au nangkin, au. Au manimbai nangkin au. Terima kasih bantuannya ya. Kebetulan memang na minggu na salpu, apa, si Ucok, berengmuna dohot pahompu i, parumaen ro sian Kalimantan Timur, sian Sangatta. Dison mulai dari hari Jumat ma sahat alai tu Jakarta, sampai hari Jumat depannya, hari Sabtu nai baru mulak tu Kalimantan. Jadi sian on hami laho tu Lembang, nginap dulu di Lembang, laho muse tu Jabu ni besan, na didok do besan i tu son kan. Jadi sian Cibinong, sian laut. Besan Rajagukguk. Oh, Rajagukguk. Iya, boru Silitonga. Oh, sama ya? Rajagukguk, iya. Jadi kebetulan memang au dapat berkat lah istilahnya, nang pe naung pensiun tapi ada home care. Saya bilang, "Tin, Tuhan baik." Saya sekarang ada kegiatan, ada home care, jadi adong pasien dirawat di rumah. Itu semua karena kasih karunia ya, bukan karena kekuatan kita gitu. Asa adong kegiatan satu, asa boi iba bersosialisasi. Yang kedua, ilmu nggak hilang. Ndang cepat pikun. Nah, itu puji Tuhan. Jadi sipata masuk dua hari seminggu. Lumayan lah, gitu kan. Jadi mauliate ma di haroromuna, sai las rohangku molo hubereng halak ito, eda, inang, pariban. Saya bangga gitu. Kalau udah ketemu itu kayaknya tuh seneng gitu. Ada perasaan kayak happy lah gitu. Jadi tung songon i pe nangkining pelayanan nang kebetulan au sendiri lagi. Tung las ma rohamuna, panganon naung hami gabe kesehatan buat kita semua. Tung mulak pe hamu annon tu bagasmuna be, Tuhan memberkati sepanjang perjalanan, lalu lintas yang lancar, berkumpul dengan keluarga dalam keadaan sehat. Amin. Tuhan berkati semua angka keturunanta ya, menjadi anak-anak yang sungguh-sungguh menyenangkan hati Tuhan. Molo dung menyenangkan hati Tuhan, nga menyenangkan hati sesama lagi ya, apalagi keluarga. Ya, ini mah. Jadi sebelum kita tutup, ya, sama nang ruang anak lain, si Panjait ma, baru tutup ya. Jadi sebelum ditutup, warna sari mungkin ada mau kasih penonton, termasuk na bapak. Soalnya ini on, inang Bao ex Partinigaring, ex Dusada. Oh. Kue anak kan rumah sakit, nah, kan? Lagi rumah sakit. Tapi nggak dirawat kan, di rumah? Nah, kalau ada mangido tangiang lah. Oh, tangiang. Saya pikir mau support sudah. Ai si berdua, na berdua, ai si ro admin tata, si Alak, si Alak, si Barani. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate puji-pujian disumbahon rohanami tu adopanmu na badia i, ale Tuhan. Ala tangkas do hupangkilalahon hami asi dohot denggan ni basam na mangaramoti daging dohot tondinami, ale Tuhan, manipat sadari on sahat ro di ombas on. Dipapungu asi ni roham do hami, ale Tuhan, di hami na masihaholongan. Pomparan ni ompunami Raja Sitolngo Hinalang, na hupatupa hami arisan sahari sabulan. Alani i mangido hami tu asi dohot denggan ni basam, ale Tuhan. Sai pasupasu ma parpunguannami on, asa gabe parpunguan las ni roha di hami, jala tau hasangapon di goarmu na marmulia i. Laos marhitehite arisannami on, ale Tuhan, taruli do hami di sipanganon siinumon na pinatupa ni keluarga on. Pasupasu ma sipanganon on tu hajahaton hami, ale Tuhan. Asa na parolu gogo di hami, tau las ni roha, jala hasangapon di goarmu na marmulia i. Laos songon i do sinamot ni arisan nunga hupasahat hami, ale Tuhan, di tongatonga ni keluarga on. Mangido ma hami tu asi dohot denggan ni basam. Sai dongani ma inanami laho mamangke i. Manang tu dia pangkeon ni nasida, Tuhan, gabe las ni roha ni nasida, jala tau hasangapon di goarmu na marmulia i. Jala tu bulan na ro, ale Tuhan, udutannami dope arisannami on di keluarga ni laenami parjigo. Asi ma roham, ale Tuhan, sai dongani pargogoi hami, lehon di hami gogo dohot ringgas di pangalangka, ale Tuhan. Asa tongtong marsada ni roha hami, ale Tuhan, laho manguduti ulaon ni punguannami on na hupatupa hami siganup minggu. Ale Tuhannami, di bagasan ombas on huboto hami do di angka dongannami na so boi rap marpungu hami di ombas on manang di dia nasida. Tu Ho do pasahatonnami nasida ale Tuhan, asa Ho na mandongani nasida arian dohot borngin. Laos pasupasu hami saluhutna keluarga demi keluarga ale Tuhan, asa tongtong di bagasan pangaramotionMu hami laho manguduti angka gulmit ni ngolunami. Tondi Porbadia i ma na mian di bagasan roha dohot pingkirannami ale Tuhan, asa lam huboto hami mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Ale Tuhannami, molo tung adong na di bagasan parsahiton anggota ni punguannami on, i pe asi ma rohaM ale Tuhan pamalum sahit sian nasida. Tarlumobi ma i ale Tuhan di ompungnami Parmindo na tongon di bagasan parsahiton nuaeng opname di rumah sakit Advent. Asi ma rohaM ale Tuhan pasupasu ompungnami on, pamalum sahit sian ompungnami on ale Tuhan. Pargogoi angka paramedis songon i nang angka ubat na dikonsumsi ni ompungnami on. Pasupasu asa marhite i ale Tuhan boi tanggal sahit sian ompungnami on. Laos songon i do inanami Parsarigading ale Tuhan na huboto hami na terganggu kesehatanna. Asi ma rohaM ale Tuhan pamalum ma sahit sian inanami. Asa tongtong tu angka ari tingki na mangihut ale Tuhan, boi hami mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Secara khusus ale Tuhan, tangiangkononnami do ianakhon ni inanami Parbagas on na sedang menjalani inseminasi ale Tuhan. Tu Ho do sude keluarga laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Ale Tuhannami, huboto hami angka ianakhonnami naung pinalumehonMu tu hami na di bagasan parsikolaan lehon bisuk ni nasida ale Tuhan. Naung selesai sian parkarejoanna na so dapot, naung selesai sian parsikolaanna na so dapot parkarejoan. Pasingkop ma i ale Tuhan patudu parkarejo di nasida, hombar tu angka ilmu naung didapot nasida sian parsikolaan. Molo tung adong dope ale Tuhan na so dapot rongkap ianakhonnami tu Ho do pasahatonnami, asa Ho ale Tuhan na patudu sirongkap ni tingki ni angka ianakhonnami tu angka ari tingki na mangihut. Asa tongtong ale Tuhan marolopolop hami laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Antong ale Tuhan, laos diombas on pe nunga singkop acaranami saluhutna i, holan asi dohot denggan ni basaM do na mangaramoti hami. Molo tung pe satongkin nari mardomu sirang hami di on, Ho ma na pataruhon hami sahat tu bagasnami sonang so hariburibuan. Laos songon i ma keluarga ni inanami tinggalhononnami dison, tu Ho do pasahatonnami, pasupasu nasida saluhutna, pinompar ni nasida tu Ho do pasahatonnami, asa Ho na mangaramoti nasida ale Tuhan tu angka ari tingki na mangihut. Huboto hami ale Tuhan pardosa na godang do hami. Urasi ma hami sian dosa pangalaosionnami, asa taruli hami di angka pasupasu na naeng sipasahatonMu tu hami. Antong pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhannami, tangihon ma tangiangnami. Ale Tuhannami, huboto hami laenami na naeng testing ale Tuhan, laenami parjibur. Pasahat hami ma laenami on tu adopanMu na badia i ale Tuhan, asa Ho na mangalehon parbinotoan di nasida, asa boi sude dialusi nasida angka ujian na naeng siadopan ni nasida sian tumanda ni nasida Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami saluhutna aha sinangkap ni roha ni nasida, gabe tau pasupasu di nasida ale Tuhan. Antong ale Tuhan, hupasahat hami tangiangnami on mangasahon goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, tangihon ma tangiangnami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mangaramoti hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Bagaimana? Anda sudah menyaksikan juga kan? Begitulah gaya hidup orang Batak di perantauan. Jadi itu supaya dekat dengan halak hita di perantauan, kami mengikuti arisan marga. Contohnya seperti yang Anda saksikan tadi. Sel marga Siahaan Inala, marga istri saya. Ya, dengan begitu kami bisa melestarikan budaya Batak di tanah rantau supaya kami tetap ingat leluhur kita, halak kita. Semoga video ini bermanfaat, bisa menjadi contoh yang baik untuk kita semua. Kembali kami ingatkan bahwa mengikuti arisan marga merupakan salah satu cara untuk melestarikan budaya Batak di mana pun berada, baik di kampung halaman maupun di tanah rantau. Horas, Tuhan memberkati. Semoga video ini bermanfaat dan berguna. Kami Liputan Ringo menayangkan video ini. Sekali lagi, horas, Tuhan memberkati. Salam.